Tou lai raica keitou vakadinadinataka saka na dredre ni bula era sotava saka tu o ira na tu na loma ni, o ira na tu na noda loma ni colo. Sega na gaunisala, sega na wai, sega na livaliva, sega na koronivuli. Yawa na vanua ni tikotiko ni nasi. E tarai keitou vakalevu na veitalanoa vata kei iratou na lewe ni vanua oya. Baleta na dredre saka ni nona bula. Ia matata vinaka saka tiko vei keitou na vakalesilesi vakamatanitu, ratou mai na yasayasa vaka-Ra, ratou saka na tiko na kemudou maliwa. Na mataka nikua na dredre saka tiko ni bula eda dau sotava na veisiga, keda na tu na taudaku ni koro lelevu. Koya saka e levu na au dau vosa vuki saka tiko vei kemuni saka na lewe ni vanua na tiko na taudaku ni koro lelevu, ni wilika vakamatau saka tiko na tuvatuva vakailavo. E tuvani saka vei keda na yabaki oqo na 2018, 2019. Au a tala vuki saka tiko na turaga dauniyau, daunilavo ni matanitu, na Attorney General, me lako yavoki na loma ni vica na macawa sa oti, me vakamacalataka yavoki na tuvatuva ni lavo, baleta e levu na ituvatuva ni lavo ya e tarai keda na tu na taudaku ni koro lelevu ni sega saka tiko ni kila. Na veitalanoa ni curucuru ni vuli, talanoa ni vodo ni basi, na italanoa ni vakailavo saka ni dravudravua, na malumalumu. O ira saka na noda marama na vakasucu vou. Ni ko saka ni vakaweleweletaka ni a valati kemuni saka tiko mo ni vakawilika na veituvatuva ni lavo ni matanitu. Mo rawa ni na kena inaki saka me vakayagataki saka vei kemuni. E sara tiko saka nikua na ivakalesilesi vakamatanitu ena nodra gagadre saka na turaga na chairman me da mai dabe da veitalanoa. Na rogoci saka na domodra na matanitikina na turaga ni koro. Vei kemuni yadudua na lewe ni vanua. E veisiga kece e taraka tu nomuni bula na dredre. Ni dua saka na siga oqo mo ni tasereka saka mai vei ira na vakailesilesi vakamatanitu. Me dua saka tiko noqu vosa ni vakavinavinaka. Ni veikidavaki vakaturaga vakayacori saka tiko vei ira na ivakalesilesi vakamatanitu. Sa dolava saka tale tiko ga kina na gusu ni vosavosa. Me sa tekivu saka na noda veitalanoa, sa tiko saka tale tiko ga na ituvatuva. Dua saka tale tiko noqu ituvatuva na yakavi nikua. Ena vinakati saka me rogo kece na domomuni ni se bera keitou biuta saka na itikotiko oqo. Vei kemuni na tiko ga na nomuni kauwai vakamatavuvale beka, ni mai raici ira ga na vakailesilesi me kua ni kaburaki saka na nomuni leqa ena wa ni vosavosa. A tiko sa na vakavinavinaka, dua sa tiko noqu vosa, sa vaka sa tiko ya na kena levu. Vinaka saka vakalevu.